Tuni-in tua kawmkal mah in ah i nuntakna tawh biakpiakna cih khat tu kal sung teng ka lungsim sungah Topan hong tok ci ni ei. Leitung hun, leitung thu le la tawh ka khui tuah ciangin ah Topan tuni-in pawlpi mite adingin ah ka gen loh a phamawh ding khat ka lungsimah hong koih ahih manin ah hong gen leuleu ding. Amen. Topan thupha hong pia ngiat ding hi. Halleluiah. I leitung i hi ci et ciangin ah lem nawn tak lo. Buaihuai kei. Koi mun koi munah en leng i deihdan bang khol lo ci ni. Ahih kei leh i updan zong bang khol lo tawh om to kei. Hih sung bilbel a nungta eite ing ei ve. Topan amah gumpa le Topa sang khit cianga bang dinga eite hong koih hiam cih leh, khat veivei ciang na ngaihsun khau tam maw? Biakinn khawng bang hang paipai kei. Bang hangah Nipi ni cih khawnga kipan a ngaihsun kha i om khak leh tunin hong gen ding hing. Hong pai kik ding mopipa ngaka a kithawithawite i hi. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei ciangin ah Jesu in tua a tatsa a sisan tawh a lei mo nang le kei la dingah hong pai kik ding pen a ngakte ve. Lam khat pan ci leng bang hiam cih leh, ei hih lai tengah i om lai sung tengin ah pen a kisasa a kiginggingte ve. Mihing i hih manin denin i cih a i kicinna om kim lo, kifamkim lo. Tua ahih mana mote zong bang hiam cih leh hong pai kik ding, ahih kei leh a tado ta a mopa tawh a kimuh ding ciang kipuah sitset in ah a etlawm thei pen a om mah bang vua, eite pen hong la ding i Topa Jesu i mopa a ngaka omte hih manin thu i kigenna a kipan, ahih kei leh i biakpiakna i kikaihkhopna limlim pen ei lam khat pan ci leng makeup kinuhnuh i ta ve. Amen. A kipuahpuah etlawm thei pen a a na kingakngak hi ci a masa in hong gen nuam hing. Amen. Tua hi leh Peter masa a lian 5 a neu 8na tungtawnin ah, tua sim photphot dih ni. Bang ci ta biakpiak, note pilvangin khua phawk un. Na gal uh ahi dawimangpa humpinelkai bangin a nek theih ding zongin vak kawikawi hi. I gal pen kua ci ta? Ei hong hehsakte ci na? Ci lo. Eite in gal khat bek nei hang a, tua pen dawimangpa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dawimangpa pen in bang ci hiam cih leh, kua ne ding, bang cih ding ci-in ah a nek theih ding mi zongzong ci mawk ahi ve. Hih pen kha thu hi. Ei bel pongman a nasem kuan ciah, vak ciah, kikhawm ciah, tua bek i sak khak leh hong na bukbuk khat, hong gemgem khat om a, tua pen dawimangpa ci mawk ahi ve. Tua ahih manin Topan bang ci un ci hiam cih leh, pilvangin khua phawk un ci. I thulu ding ahih leh pilvangin khua phawk ni. Amen. Amen. Khatvei kipsak ziazia ni, khutbetna tawh. In pilvangin khua phawk ni. Pilvan cih tak ciangin ah zukham nianua ahi lo. Ahih kei leh a gen ding khong thei lo ziau in, a bangbang gen cihte a gen hi masa lo in ah, kha pilna a gen hi. Amen. Halleluiah. In, hih tungtawnin ah bang tawh tha la nuam hiam cih leh, Mate 24na 1na pan bang ciang i zo mawk tam maw? Tua tawh tha la suk ni in ah. Hih Mate sawm, bang ci ding hi a, i hun hong om to ai ciang hong gen samsam pah hi mai ning maw taw. In ah, bang hiam cih leh hoihtakin ah na na ngai un la, tua ciangin ah hih thu pen i inn ah zong na na sim hamtang vo. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah bei nading hun, lam khat pan ci leng amah hong pai ding hun a genna hi mawk ahih ciang eite a dia a kisam penpen thu hi. Mate 25 ciangin bel kingak dek in ah numei 10 a lakah nga in ah meitui tawh ngak ei, nga in ngak kei. A vek vua lusu ci. Ai, a kiging ngate pen kila mopi pan ai na. Ai ang tua ma deuh a om 24na thu ai ve tuni a i gen ding pen. 24 a neu 1na bang ci hiam cih leh, biakinn panin Jesu a paikhiat tak ciangin, ama kiang a nungzuite in ah, gen kawmkawm tawh hong thuah ning in maw. A nungzuite in ah, "Allah Topa, hih biakinn hoih sam ei," ci-in ah phat kei uh e, a hoihna gen kei uh e. Hih Israel-te in ah hih Jerusalem biakinnpi pen amau adinga lam khat pan ci leng, a kisak theihpih mahmah khat uh ahi ve. Ei Kawlgam ta ding bangin gen leng, i Buddha Bada te in ah tua i Shwedagon, mete, i Shwedagon tua city pen a lian pen leitungah ci-a i kisak theihpih dan e. Israel-te adinga mi khempeuh in zong a vangphatna a ciaptehsak biakinnpi ahi ve tua hih nungzuite in a gen pen. Topa Jesu in bangci ziau ai ta? Hih a pai, ama nungzuite in a bia, a gen uh le, a thupi a sakna a gen kei uh le Topa Jesu, hih suang a kicianna suangte khat le khat nangawn a kithuap nawn loh hun hong tung ding hi na ci kei uh mawk e. Amau a dia a vang uh, a minthanna uh, a minphatna uh, Topa Jesu in tua hong cih pen bang hunah hong tung hiam cih leh, AD 70 hong tun ciangin ah Roman ukpite in ah Jerusalem tawh, a tua man zong Roman te a uk mah hi veve. Ahi hang Nero kumpi hun cianga hih amau i Israel gam a ukte tung pana neu khat hong conflict ci dingin hong kitelkhialhna om in tua pan pen sum duh ahih cianga a piak nop zah a piak zawh loh, a deih zah a piak zawh loh ciang mah va pai zelin biakinnpi sunga na manphate va la zel ahih ciang hong kido uh in ah nung lamah i gen khat ahi tua Zealot te pawl in deihtak hong do leh zo mawk uh. Tua hi ciang amau pen sitko ci ni maw, sitko va pai ngenge kai ve. Tua hun a tawpna penpen ah hong pai sitko pen kua hiam cih leh, Vespasian ci in ah. Tua pa hong pai, tua pa pen Nero kumpipa a ziaset mahmah, hih tangthu ah ci ni in ah Khristian leitung tangthu ah pen ziaset pen a kigen khat hi in ah hih pa pen. Tua i muan mahmah ahi, den ah Vespasian pen hong pai. Tua leh tua pa hong pai in ah, hih Israel hong tun ma a, ci ni, Jerusalem hong tun ma, Nero kumpi dam lo cih zak ciang amah kileh. Kileh in a tapa Titus a cih paisuaksak in a tapa in ah AD 70 a hih biakinn deihtak a hong susia. Tangtung khin ta. Topa Jesu genna kum 40 khit ciang tangtung. Tua ciang hun hong paito in ah bang nungzuite in thei lo e, tua pen Topa Olive mual tung tun uh ciang a, Topa hih pen bang na cihna hiam ci hong dong ta uh ahi ve. Hong dot uh ciang a Topa Jesu in bang ci hiam cih leh a neu 4-na, amau kidawm un la mite khemsa in ta kei un. Hi mawk ahi ve. Den in bang ci ta i thulu? Pilvang un. Khua phawk. Khua phawk ding, pilvang ding. Khatvei Topa Jesu in ngun hih lai-ah theisak leuleu. Kidawm vo. Mite khemsa in ta kei vo. Lei hih tua i nuntakna, ci ni hih leitung hun paiziate en kik leng guai. Thugen thei zong mi nak tam lua. Thugen siam zong tampi tak om. Ahi hang Topa in eite pen bang ding deihte? Kidawm ding. A pilvang ding. Amen. Bang ngai na hiam? Ahih kei leh koi munah bang ci na hiam? A tawntungah i kisit kul mawk hi. Kidawm cih ciangah a lauhuai om cihna hi ve. Ahi na. Lauhuai kei leh kidawm cih khawng i om se lopi e. Kidawm o i cih nak leh pen lauhuai hi cihna hi ve. I nuntakna sungah thugenna tawh ahi zongin, gamtatna tawh ahi zongin, i et theih penpen khat i genna tawh ahi zong peuh i upna paikhial thei cih hong lakna hi. Amen. Amen i ci thei dia. Tua khit ciangin ah gukna hong tun ciang bang ci? A nai a gamla gal kidona hong pai ding ci. Ama hong pai hun a genna. Nungzuite in ah, Topa nang nong pai ding cianga bang lim piang dinga, bang thu teng piang ding ahi hiam ci mawk ahih cianga. Man bang ci hiam cih leh, a nai a gamla gal kidona piang dingin, hihte a piang mah ding hi a, ahi zong a bei nading hi nai lo ahih manin patau kei un. Phot zawzen. Hih pen bang hun a hong gen? AD 30 kim lai ci, 32 kim khawng khat ah. Ahi na, 33. Tua pana hong gen pen hong piang pah nai lo napi in ahi hang hun hong pai toto in ah gal kidona piang lua kisa. Bang ci? Pathama kabasi. Ahi na, dutiya kabasi. Tua khit ciang Hitler in ah hih Jews mite a million 6 a bang a thah kei un cih dan a hong paito. A man hi leh Topa kammal. Amen. Tua khit ciang a bang hong ci leuleu hiam cih leh, Nawhpai pian in ah, kua nang tun ciang, tua ciangin note hong kibawlsia in hong kithat ding a, keima hangin mi khempeuh in note hong mudah ding uh hi. Tuni-in Jesu in Topa hi a ci tampi tak pen kimudah ta mawk hi. I gam sung mahmah zong. Ahi na leh, ei, bang daidai ta dihdih thu ngenngen a ci om ta mawk hi ve. Mikangte gen nai kei leng hih leitung mahmah, ei sung mahmah zong om ta mawk hi ei. Pasian khawng a um nuam nawn lo ek khawng om ta hi. Kei cihna lungsim khawng om ta. Ei mi mahmah sung pan zong gen leng, Pasian min tawh a ding khat pen bang lo khat ai leh a kigen sia ziahziah ta. Ahi na, bang khat a leh a than kei pen tu sung teng bang react ci a. Khat i thugen bang pen a man lohna, ahih kei leh ama san tawh kituak lohna ci a kigen pian ziahziah ta hi. Ahi na, hih zong bawlsiatna nam khat mah hi ve. Hong paito, tua khit ciang bang ci? Tua hun ciangin mi tampi in a upna uh khahsuah ding a, khat le khat kimudah in khat le khat kilehhek ding uh hi ci. Ken, denin zong, Sianu na Bible study a neu khat gen in ah hong behlap nuam ing in, Hillsong khawng a makai pipite uh, Khristian hi keng, Jesu um keng ci a a khawl ngeungeu khawng om hi. Nidang a nak minthang lua, amau la, amau lasakte tawh tha kingah mi teng khitui luangin Topa tawh kinai pawlkhat in a upna uh nusia om ta mawk hi. A lungsim sung vua hi lo. A taktak ah. Ei mi sungah zong e. Nidang dana i om dan, nidang dana i pai dan khawng, ahih kei leh nidang dana i thungetna khawng kithadah kei ta mawk hi lo maw? Ahi na. Tua hi leh hih pen bang tawh kinai? Bei hun tawh kinai cihna hi ve. Ahi na. Tua khit ciangin ah, 12 nang paisuk pah ning in ah. Ahi zongin a bei dongin a thuak zote in hotkhiatna ngah ding uh hi ci. Kamsang man loten zong a tungah en leng, tua hi dan hi, tua dan hi, tua ka mu a, tua ci ci a hong gen ziahziah ding mi tampi tak umkhialsak ding ci lai ve. Bawlsiatna thuak ding a umte nangawn zong hih munah neu khat i ngaihsut ding ka deih ah, tua pen midang hi nai lo ei maw, kong gen pen. Ei thu um mi sung nangawn ah zong ka thusuak tua ci, tua ci cihna a om om mawk hi. A mi bel gen kei ni, no zong na tuah khak uh om thei ding ahih manin. Ahi hang i Topan bang ci hiam cih leh a tawp dongah thuak zote ci. Amen. Amen. I upna pan pial lo ding hi ung. Hi hang. I bulpi ka cih mah bang, ei bulpi bang ahi ta, ei ZCC Des Moines te bulpi pen Jesu in Topa hi, Jesu in Gumpa hi. Amen. Jesu in ah vangam tun nading lampi hi. Tua bangin i upna i kei peuhmah leh bel kisit kik kul zel ahi ve. Ahi na, bang hang hiam cih leh hun hong bei mengmeng ta ding hi. Hong bei mengmeng ta ding. Tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh 14na, tua ciangin mi khempeuh tungah teci ahi dingin Pasian hong ukna hangin a lungdamhuai thu leitung khempeuh ah kihilh ding hi. Tua khit ciangin beina hong tung ding hi ci ta hi ve. A masa lama gal kidona, a masa lama zinlingnate pen Topa in ah bang ci hiam cih leh nau suak ding numei bang hi leh a na cil ci-a na na gen e. Ahi na, Topa Jesu ngiat mahmah in ah tua hun ciang pen beina hong hi pah nai lo ding ci-a zong hoih taka hong gen siset ahi ve. Tua teng pen bangte hiam cih leh tua a na cil pen, hih kong gen ciangin ah khai, kei a thei pen ciang gen hi lo kai. Ahi zongin ah i veka i ngaihsut khop ding. Siadawpa cih dan leh i zaisak deuh ding. Siadawpa ka cih ciang lawmte khat in ah, bangah i ngaihsutna i hon deuh ding ka deih man ahi ve. Amen. Tua hi ciangah hong remind zong ci mai ding ka hiam. In ah, in, Topa Jesu in ah hih gimna, zinlingna, gal kidonate pen nausuak numei tawh a teh ciangah pen a na masa ci. Papiten thei ni maw taw? A na masa. A na masa tawh i nupite, i zite a suak pahna. Suak pah lo lua kisa, zat nai cih leh zato pai phot ai na. Nuten zong thei ni na. Zan thapai. Zan thapai bang haksa sate a om mawk e. Zato ah na ci lum khong thei lo, kipeipei, kipeipei, tua khit ciang a suak pan. A nat taktak pen a suah ciang hi zaw lai. Bang hang hiam cih leh ei mahmah zong kithuak hi ven maw. Pai tun, hangkawlte khong a theih nai lo, a sawn lo, a thei lo ding kisa. Siavuante bangin pen, a khat a khut bang lensak. One, two, three, push! Ci na. Hi lamah papiten thei khang hiam. Hingsak, a hing, ei zong pen a nau, a hoihnu bang a neu lai, ta masa hi mawk ahih ciang, hei ci a lu, a sam neu khat tawk. One, two, three, push ci. Ei bang i kihinpihna, i tangsiat bang lawt zet. Deih taka kihih mawk ahi ve. Na sa lua. Tua hun a tun ma a thuak teng khempeuh pen dena i cih tengah a piang ding. A kitelna. Tua pi khit cianga ong natna, ong suahna taktak a tun nadinga hih teng ong piangsuk ding ahi ve. Bawlsiatna kithuak ding, pampaihna kithuak ding. Keima min hangin ah mite nong mudah ding ci. Tun na na ngai vo. Zan Jackson in ah, Jackson a kici khat hi Southern Baptist Church a lamah a makai khat in ah bang na ci hiam cih leh, tua i kumpite in ah, administration te in ah pen Southern Baptist te pen focus in ah hong do sawm ci. Do sawm. Bang hang hiam cih leh tun, khua i phawk ding deih ka hih ciangah neu khat i leitung thupiang tawh hong gen khawmkhawm ing in ah. Hih i gam in ah pen House pana IRS nasem ding 87,000 approve khin ta. 87,000. Tuaten bang hong sem ding hiam cih leh, tua lai-a a requirement ci ni, nasem ding i hih cianga ama job description om ven maw. Tuate lakah nih hong gen leng, khat pen bang hiam cih leh, nai 50 ciang kal khata sem zo ding. Tua khit ciang khat pen thau pua ding. A kisap le mi kap ngam ding ci. Tua IRS agent ten. Tua hi ciangah amau gelna pen, hih middle class a cih pongmaw, ei zong a pa ding ve. Kumpi kikhem thei nawn lo ding cihna hi ve. Khat khit khat a amau hong pai ciatciat a hong silh leu. Amau ei information teng nei uh ahih ciangah ahi na. Ko kumpi huhna lampang tawh kalsuante pa amau a ding haksa lo e, hong sitna ding uh. Amau deih bangbangah hong pungtun theih nading vua tua na a kisemsem ta hi ve. Tua sungah hih America pen non-denomination, non-profit cinah hih biakna lamba ten pen 501(c)(3) kinei ahi ve. Ahi na, tua pen tawh biakinn ah van ding ahi zongin ah na leileng tax kipia kha lo ahi ve. Tua teng nangawn zong pen damdama hong kilakhia pian ta ding na hi mawk ahi ve. Thu-um mite bawlsiat hong kipat hun ding, kal a kikaka ta, a paipai ta hi ve. A kitelna tu ciang. Tua ahih manin ah hih leitung pen, America mahmah zong pen, ma lungmuanhuai nawn lo. Tua bek tham lo a, hih kumpite in ah bang na na lunggulh hiam cih leh, One World Order, New World Government cih khat omsak se. Ahi na, mihing khempeuh, gam khempeuh pen kumpi khat sungah om ding. Mangmuhna sungah zong a gensa hi tua pen. Tua sapi i kiangah kumpi khempeuh a aana uh va ap ding hi a ci ve. Tua dingah a kikalsuansuan hi ei tun. Tua khit ciang bang om lai hiam cih leh, zan hal deuh mah a i pu in ah, ci ni, Biden in ah, Chiefs and bangci science law khat hong suai hong kai ta hi ve. Nidanga hih i chip zatte cininah, i chip i cih cianga, internet cini, cimne tua, a pek a computer tawh a kihih ziaute hi inah, hihte pen US inah tam tho lo mawk ahi ve nidang. Taiwan, tua ciang Sen, hiah i Samsung cihte pawl maw, in company minthang pawl khat a thoh a kizang bek hin tun pen, pu Den inah, in suai hong kai mawk ahih cianga bang piang ding hiam cih leh chip ut banga kithoh siset theihna hong piang ta ding i gam pen. 2013 i President Obama inah i Affordable Care cinah insurance kumpi tung pana a ngahte pen chip koih ding hong sut un ngei ahi ve. Aina, chip koih ding tua tawh scan ziau ding inah hih ding cin a kinial ahi ve. A ong min lo ci ni. Ahi hang tun pen tua kal khat ong pai ta ahih cianga pu inah tua law tawh ong pai ding inah bang ong hi hiam cih leh Pasian tungah kingakna ong tawm semsem ding inah hih chip tawh hih cianga ut in ut kei leng sapi nambat sungah a kipaipai ta ding ahi ve. A kitelna tua dinga a banga khat kia bek a tang pai hi lo inah a kizawl liailiai ding a kipai ding mawk e. Upna dang khat pan ci ni, upna neite inah hih pen, sapi nambat ahi 666 a kipatna dinga ahi hi ta uh hi cinah a kigen ta. Tua ahih maninah i kim i kianga khua phawk ngiat ding hi hang hi. Amen. Pilvang ding hi hang ei, ei thu um mite pen. Mangmuhna sungah a gengen thu hong tangtung ding hi mawk ahih manin. Tunin ei koi munah ding i hiam? I nuntakna living sacrifice. I nuntakna ngiat tawh Topa minthangsak zaw ding maw? Ahih kei leh hih leitungte deihdana pai ding cih pen i teel ding hong hi mawk ta ding hi. Mangmuhna sungah bang ci ta, tua sapi ciaptehna neite, a tal ahi zong, a khut ahi zonginah a omte pen sihna, hell ah sapi nungzui hi mawk pai ding. Ahi hang tua ciamteh ta kei leng lah bang ci, sum lei sum zuak kihih thei lo ding ci zel. Nai cih taka nai. Topa hong pai hun ding pen nai cih taka nai hi. Nidangin 88, 87 lam khawngin, a 78 lam khawngin a kidawn ngei e. Topa Jesu hong pai ding cinah thangip khawng tawh, tua Kawlpi dung khawngah, aina, pangote pawl in thei nu cinah a kidawn hi ei. Tua Tedim thangkai, i Tedim khuagal hih thangkai lama, Zozangte i Zamthang vum a cihna bangah tua, Kaptel a, Aaron te pawl, tua Kaptel, Kamel Phut te pate pawl, tua cianga pawl khat inah ut sung silinah khuang tumah a dawn ahi ve. Hong pai lo tua. Ahi hang tun bang ci, mi khempeuh i mu pian ta. Kigen kik nawn lo. Ei buai tawh kibuai ahi na leh. Ei ut bang tek a kipai. Topan Jesu in a kammal ah hong gen tektek. Mihing Tapa hong pai ciang kuamah i upmawh loh laitaka hong pai ding ci se. I dawn laitaka hong pai ding cina ci lo. Tua ahih maninah a hun a ni ding en thei lo ahih man kiging ding hi hang. Amen. Ahi hanginah bang na ci hiam cih leh 32na lam a tun ciang theikung a teh hong mengin a no hong sel ciangin khuakhal ding hun hong nai ta hi cin khua phawk un ci hi ve. Aina, a cihnopna bang hiam cih leh na kim na kiangte en unla a piang thute na muh uh ciangin kong pai ding a naina phawk un na ci hi ve Topan. Topa minthang ta hen. Topa minthang ta hen. Tua ahih maninah i gam sungah zong, leitung sungah zong en kik leng gal kidona kial hong tung nak tun lua. Tun i Kawlgam bang sumkhek la khan cih taka khang. Sum lut om kei peuh le bang cih mawk ding. Aina, peuh khamtung lamah lehtai kik ding, lo khawh phitphitte mah uh hampha zaw le kilawmsa kai ve. A nuntakna khat uh maw? Kial nak tun lo ding, haksatna tung, hih leitung pen siat lam bekbek a manawh ta ahih maninah tuni-in i Topa a kammal, lei le van a mangthang zong ka kammal mangthang lo de ci pan. a kammal a tangtung nadingin ah leitung kumpite in zong a bawlbawl ahih manin khuaphawk ding hi hang. Mawk om milmel nawn lo ding hi hang ei. Amen. Topa i deihna bang hiam cin kan zaw ding hiam? Halleluiah. Tua bangin ha cih, 24na hong tun ciangin ah, bang hang hiam cih leh Khrist a kineihkhemte, kamsang kineihkhemte hong piang ding a, ahi zawh leh a teelsa mite nangawn a khem nadingun lim le na lamdang lianpipi hong bawl ding uh hi. A hun ma-in hong genkhol khin ka hih manin limtakin kidawm un. Misi khawng zong kithosak thei kha mah in ci ei. Ahi na. Ahi, cina khawng zong kidamsak thei kha mah in teh. Ahi zongin tua misi thosak thei pa, cina damsak thei pa hi lo a ei up ding pen. Amen. Hong tankhia Jesu tung mah i kingak ding thupi hi. Halleluiah. Khut bengin kipsak ziahziah ding hiam? Topan hong gen sisette a tangtungtung hi ta. Khatvei ciangin ah hih sang a thuk zaw in ah hong paito lai ding. Tua ni ciang en bang lawh ding? Tua kipan i meitui hoihtakin thun loin, tua kipan Topa sungah zung kha kei leng, tua gimna lianpi hong tung leh en bangci nawk zawh ding? Ahi na, tua ahih manin ah, tuni-in ah, i Topa ka nuntakna sungah, Roma lian 12na sungah bang ci ei ta, a neu 2na a en leng, 1na pan sim leng, note pen leitung mite gamtat bang gamta kei un, gamta kei un. Bangtengin Pasian lungkimsak a, bangteng Pasian deihna hiam ci-in kan zaw hi mawk ahi ve. Bang ci a, leitung mite gamtat bangin ah gamta kei un. Na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsak hiam, bang hang, bangte in a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi ci mawk ahi ve. Amen. Amen. Hih, mawk, lung nuntak bangah mawk nuntak kei un a cihna ahi ve. Amen. Topa mah mai-et ding, Topa mah en ding, Topa mah zong ngiungeu un a ci ahi ve. Ei bel ka cih ciang, ei bek hi lo, midang zong tampi tak. Ut leng, phamawh kei tuni bel, thang a mel keng kihawm kei ning, peuh mawkmawk. Hi lo, hi lo, hi lo, hi lo. Topa deihna bang hiam? A tawp dongin a thuak zote ci hi ve. Amen. Tua khit ciang, Lai Siang, bang ci lai zen hiam cih leh. Bang hang hiam cih leh, mihing tapa 27na hong pai ciangin khuaphelepin van mong khat panin mong khat dong a tanzaihsak mah bangin kithei kim ding hi ci. Mihing tapa hong pai ciang. Tuhun pen denai cih, lungdamna thu leitung khempeuh kizel de cihna zong om in cinah. I ut bangbang ci ni, Facebook Live hi a i khah nak le Kawlgam a ten zong na en maw taw. Aina, nidang a tua dan ki-en thei lo ahi ve. 99 lai khawng ka vengte uh khat, mihau khat inah, sarong khat lei inah. Tua le a nun thei lo ahi cia. Tua na sikbelpi uh bang ding a ci, tua sarong pen. Na sikbelpi uh bang ding ahi a ci le. Nu hi sikbel hi lo. Hih pen sarong hi inah, leitung bupa thupiang teng hih pana mek leng thuah leng a ki-en thei ve ci le. Tua hi le i khua lama lo khokhote hong laksin uh ci. Lo khokhote no. Cih dana ciangtan hun khat om hi ven maw nidang. Ahi zongin ah tuhun ciang bel thoh ciau leng bang ci. Leitung bupin mu mawk e. Aina, Jesu in hong it hi cih zong pen a ki-um nop kei le thu khat hi inah, leitung bupin a thei tai ve. Tua ahih manin i Topa kammal tangtung tai ve. Bang bek kisam lai, amah hong pai kik ding bek. Aina, amah hong pai kik ding bek kisam hi. Good news ci ni inah, i hun hong bei to ding ahih manin ah, hong bei khin hi le. Good news khat pen bang hiam cih leh, eite pen bang a kigen zongin, hihte hong piang toto ding, a kal hong suan toto ca. Ahi zongin ah Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, Thessalon masa a lian 4 a neu 16, 17nate ah, Pasian vantungmi in ah pengkul hong tum ding in ah, hih a si thei pumpi pen a si thei lo pumpi tawh kikhel ding in ah. Aina, aina, eite pen vanlaizang ah meitung ah bang ci, Topa dawntuah in om ding hi hang ci. Halleluiah. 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 Dena i cihte pen a piang toto ding hi inah, ahi hanga eite pen tua kikala Topan hong cut off ding ve. Hong rapture ding ve. Hih rapture cih pen Hebrew ah zong om kei kha in cinah, Greek ah zong, ahi hang Latin lai tawh a kigelh khat hi inah, rapture, cut off. Maw, Topan ei a um mite, ahih kei leh a ngak mite, ei a mote pen hih gimna sungah hong koih lo i Topa hi. Halleluiah. Eite tua teng hong tuaksak lo a hong lato ding Topa hi ve. Tua hi leh bang i hi la, amen i cihna tawh kizui inah i tel ding bang om hiam cih leh, tua hi mawk leh tun lai a kipanpan ta. Chief and science law khawng kihih kei ta ci leng, vanmangpa tawh Topa hong pai ding. Nidanga kong biang tawh bel hong kikhai mahmah in cin, nak nai mahmah ding ahi maw ci a kipilvang ta, kiphawk thei ve. Ahi na leh bang hang hiam cih leh hih a kipante kipanpan ta hi ven. Tua ahih maninah Topa in a sep ding khat om a, tua pen bang hiam cih leh hih gim luat ma, sum lei sum zuakna a om theih loh nading ci mai ni. A tominah i theih dinginah i stock te zong tua mah hong hi ding hi ei. Bang hang hiam cih leh kuan control thei hi a i stock te, i bante. Nidanga no zong thei dih veu cin, 2000 le cih khawng ciangciang pen banah chip om lopi. Ahi na, chip om lo, kikai ziau, kikai. Tun pen bante mah inah amau le amau security purpose tawh cinah chip hong koih uh inah, ei pen a lulu tawh hong khek ziau. Ei thukim nang dong uh hia? Dong lo. Tun tua chip na neih pen kai lecin cikmah huna pai lo ven, na set vanin la ngial lo ven. Na chip mah na thun kul. Ahi na. Tua mah banga amau adinga haksa lo lua hi, sum lei sum zuak na theih loh ding pen haksa nawn lo lua hi mawk ahi ve. Stock neite, stock bangcin hong pian. Tua mah zong amau a tun a ut uh le divorce kha, a ut uh le bankruptcy ahi zong vua, en kisai thei lo. Nang na sum teng na thoh nop le, na zat nop le pen, tua na tal tungah ahi zong, na khut tungah tua chip na koih aw, hong cih leh, i zat nop le i hih kul hi mawk ahi ve. I hih kei le lah sum ding hi ziau ve. Tua i ci kinai, cih taka kinai ahih maninah, Topa pen tuninah i kong biangah hong om ta hi. A kitelna, a kitelna, a zenzenin tu laitak i Topa Jesu hong pai leh, rapture i pa diam? Ci. I pa diam? Pa mah ning a cite khut hong lam dih ve bale koi. Ei, khat, nih, thum. Ei, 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 za, za. Ei. Halleluiah. Ei, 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 la vante koi cina. Rapture ah pa takpi ding hing cia hangsan taka a lam ngam ngeungeu ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh i Topa Jesu in aw, mite mai-ah keima mi ahihna a genkhia ngam lo mi, hong zaipih ngam lo, hong zumpih ngam lo mi pen vantung ka Pa mai-ah ka zumpih kei ding ci. Ahi zongin mite mai-ah keima mi ahihna a genkhia mi, a pulak mi, ahi mah hi ci a kigen mi pen vantung ka Pa mai-ah kei zong ka genpih ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Ei teng mai nangawn ah i khut i lap ngam kei le bel guai ei. Ahi na, kispat kul. Topa, kei tang dingin ah na sisan luangin ah nang singlamteh tungah a si bek hi het kei ci ei. Na puan teng zong hong kihokkhiatsak in ah, na guaktang vilvel ah hong kikhai Topa, ken bang hang hong daipih ngam lo ding ka hiam Topa aw. Amen. Tua bek tham lo a kei a dinga nang a si hi ve cin, kei bang hanga nang a dingin ka khut ka lap ding, kei bang hang zum ding ka hiam? Nang kei a ding hong thuaksak hi ve cin, na lungsim, na neihsa, na pumpi hong pia hi ve cin, bang hanga kei hih Jesu umte hong pai un, hong kisat ding hi, ahih kei leh bawlsiatna, Jesu ka upna gensiatna, bang hang ken thuak zo lo ding ka hiam? I cih kul ta hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh i pilvang kul ta. Hih khempeuh i theih loh nadinga bel hong kihumhum ding. Ahi zongin ah tua vanmangpa in ah pengkul hong tum ciangin ah a si thei pumpi pen sih theih lohna tawh kikhel in ah eite pen a ki-rapture ding. Kua bang kila ding ai ta? Sianu a pumpi a kila to ding ai na? Hi lo, a kha. Halleluiah. Halleluiah. Amos a lian 8 a neu 11na, keimah in leitung a kialpi ka hong tungsak hun hong tung ding hi. Keima thu zak nop mahmah na kialpi hi, an duh tui duh na kial hi lo hi ci. Tu laitak bang ei mi sungah bang ka lai sai crusade det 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 kibawl ziahziah hi, pawl dangte en leu cin. Koi koi ah om ziahziah, kial a tungtung hi ta. Aina, tua ahih manin i Topa hong pai ding pen nidang sang a kidawn hun lai sang nai zaw a guta bang hong pai mawk ding ahih manin, na upna tu lai lianin i Topa Jesu hong pai leh kei pen hong la to ding hi ci-in ah a gen ngam, a teci pang ngam ding mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen i kiging kholh ding thupi mawk hi. I vekpi in hong kila ziaizuai khol lo kha thei ding hi guai. Ahi hang kei ka upna hi leh bel i pawlpi bup a neu a lian a leng ding hi ve, kei ka ut pen. I thungetna zong tua mah hi. Ahi zong na lungtang a khauh teitei a, nang a dingin ah Topa Jesu Gumpa le Topa in ah na personal tawh na lak kei leh bel ahih leh ken tat nai lo. Zani ka tapa thawthawn in ah, Pa, tua leh thu khat hong dong ning ci, bang a boih ka ci leh. Tun ei Topa Jesu hong pai leh Rev Chiang Tung le i innkuan lak panin ah khat in ah sinner hi lehang ei ki-innkuan thei nawn lo ding a leng to tam ci. Boih, hong it mahmah ing, na nau na ute zong it ing, ahi hang sorry. Amah pen innkuan len nang pa lo ding hi ci kai. A man hi ven, Topa ci hi ven. Tua ahih manin nang upna pen khat in hong uppih thei lo hi. Nangmah mah in Jesu, nangma personal tawh, Topa nangmah ka Gumpa le ka Topa hi ci ei ci a, na na san nai kei leh na sangin ken hong hihsak thei lo hi. Amen. Amen. Topa aw, nang tawh kalsuan khawm ni. Topa nangmah ka Topa hong hi in ci-in ah na na sam ngiat in i vekpi in ding to ni. Tua ahih manin i hunte en ta lehang pilvang huai, khuaphawk huai ahih manin ah, Topa, hih hun sungah dena i lasak mah bang nang loin bangmah sem thei kei, nang loin tangtung zo kei ning. Nang loin hih ka khua ka phawk hang, ka zawn ka nawk zawh nang tha pen nang kha tha bek hi ci-in ah i vekin ah thungetna tawh i Topa tungah ki-apna khat nei ni in ah, den in ah kong gen danin Topa Jesu, nangmah keima adingin hong si cin, nangmah kei ading hi teh ci-in ah na gen nai kei leh tua thunget hun sung man na na gen in la i vekin thu ngen khawm ni. Topa Pasian, lungdam ung Topa, tuni-in ah kote a pilvang ding le a khuaphawk dingin ah Topa, nangman ah nong deih a, Topa, tua bangbangin ah Topa, hih khuahunte ka et uh ciangin, Topa Pasian aw, nangmah hong pai ding, na Tapa Jesu Khazih mihing Tapa hong pai ding ci-in ah Topa, lametna, Topa, upna bek hi lo, nai mahmah ta cih na kammal tungtawn panin ka thei uh a, Topa, na tungah lungdam ka ko uh hi. Pa Pasian aw, nangmah Kha Siangtho in ah Topa, na tate hong kalsuanpih in. Tuni-in ah hih pawlpi sungah nangmah Gumpa le Topa, aw, hong sang nai lo a, Topa, a kam tawh pulak nai lo om leh Topa, tuni-in nangmah lungsim vuah, assurance salvation Topa nangman hong koihsak ngiat inla, Topa Pasian aw, na hoihna tawh Topa nangman hong tuamsak ta in. Topa Pasian, nuam ung. Topa aw, nangmah in ah Kha Siangtho in na tate hong tuam inla, Pa aw, nangman ka innkuan kim un ah nangmah kiangah hong pai thei ngiat dingin thupha hong pia in. Topa, na Kha Siangtho in ah Topa na tate hong tuam in. Pa Pasian, lungdam ung. Nangman a thuk zaw in, a tel zaw in thu hong gen lai ta in. Ute naute, tuni-in bang hanga lengto ding hong ci ngam ka hiam cih leh, Efesa lian 1 a neu 13na, note in zong lungdamna thu a manza in na lungsim takpi tawh na up uh leh, Pasian in a hong ciamsa bangin Kha Siangtho piakna tawh hong ciamteh ci-in ah a gen mah bangin, Jesu Khazih in ka Gumpa le ka Topa takpi hi ci-in ah na lungsim tawh na up nak leh, Topa in a Kha Siangtho piakna tawh hong ciamteh ahih manin, tua vanmangpa hong kiko ciang ama Kha Siangtho mah sikhup bangin hong lato ding ahi hi. Tua ahih manin ah nang le kei hih thute tawh kihehnem in, hih thute tawh tha kipia in ah, i lametna, i upna khah lo dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Topa lungdam ung, nangman pawlpi mite ompih inla, nasepna kalsuanpih in, nangma thuthuk ah Topa kalsuanpih in, hilh semsem inla tonpih in, nangmah nong pai kik ding lametna le lawpna tawh ngak mimal kim hong hisak ta in. Topa, cidekna nopsakna mimal kim tungah om ta hen. Nangma maipha amaute tungah Topa ni bangin hong tangsak inla, sepna bawlna, mazapatna, daupaina, matutzawhna thupha hong piaksak ta in. Den cianga Topa ka zat ding uh nek theihte zong thupha hong piaksak in. Topa pumpi taksa dingin cidamna, sitak sathak a piangsak anteng suaksak ta in. Hong piakhia na tate innkuan sungah zong Topa nangmah tawh khan ne khawmin um khawm a, na tungah a lungdam kohna uh a kibehlaplapna hong suaksak ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. I Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu hanga kingah a kicing hehpihna thupha le khuang phawksak a, hong pilsak a, thu hong theisak Kha Siangtho tawh kilawm kikholhna, kilawmtakna thupha in tuni hong pai mimal kim tung le ZCC Dimawi pawlpi tungah tu le tawntung tawntungin hong om den ta hen. Amen, amen, amen. Topan thupha hong pia hen o. Tuni bel